tai malo ia mista tu patpatsi via isuita via via manu le afi po tu le fiafi watu sana ni sita tu tina ia pea sua man manu isu tu iso le li tu ia fa talo fa felo ia tu ai manu le afi potu peo la finga benga le tua yo to isunga fa pe tua ia le mamangu sa mua yo na tulanga atupu le nei fiafi ia fa talo fa tu fo ile tatu fa le lua di kanisi e fo e tano mapua ia fa tu fa talo fa ia na lua anu fa na fa sino le tina ia Fanau, Pa'ia lavilei atu e safune, tolo niu ngale ma tui asau. Sa ono aku, tau sura i le nafa, fio maino, fio ngai to mata. Le fio vaai, le aloli, sulona sa tupu, ma le alituana. Fio mai am tana au mai le fiafi. We welcome you in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Dear friends, we are gathered today to remember and to celebrate the life of Pea. Tears have a place here because our lives are poorer for her loss. On the other hand, our sorrow is not unrelieved, for we know that because of Pea, we have much to celebrate and remember with gratitude. Even though we are still reading from the finality of her passing, we know that she has now found victory over death in her Savior, Jesus Christ. We have to be clear that our tears are for our own loss, not hers. For Pea is in a better place, where tears, death and sorrow will never touch her again. The same God through whom Pea has victory over death is present and available to us in our need today. So let us turn to our God for comfort, for strength and for guidance. May God grant us the peace and the grace, the assurance that faith promises, and the love that surpasses all understanding. Whanatu Yesu i ona so ina ua taulata maino sa tau, na ia whetalai tu ai, aua lea tuatua leo tu loto, ia utou whatutua i lea tua, ia utou whatutua mai fo i atea. Tele mea na nofo ai moto lo tama, o te anu o te tue sau, o te talifo i utou whatasima, ina ia iai utou i le mea iaia. I ia lea tua i le nei, a fiafi, whaftai o mwhaiona tātou, o mai tātou sa ninga pi ona fufuaina ia tātou te whainonga ina ai ma tātou fifia whatasi whaamanatu ai fōi ia le soifua si o tātou tina ia o te mana au atu tātou tūlai whatasi na sa nes tātou te talo a matai tātou sa ninga ia ona tātou pese lebi o le tū lai tātou ki matatalo le tū le tua mamana e no matu tamai le lani. O le tua toi tula o fio. O le tua le o manu malo le tua mamau, ma le oti. O matu poto le le fiafi le tua. O matu salino si o matu tina. O e wha muta no na soifua, o e wha mana gaina na vena. O e lava o le tua e pule a wao le lani mali le lani. O matu whaftai le tua, wa refo i le toi sea i le tina. O wala i mafuta i whanau ma ima. Ta baba mamau i tu mamau. Ai mese i matu uma, o matu whewai mafuta, matu fisota i ai le ie. I le nei le tau le tu sana. O matu whaftai ai le ie, talo mai le aso na e amia i le tina. Matu te tono nama o si o miei matu uma. Kalau te ina ina whana, e ui wa e whanana veina na bena.
O le nei ia fiafi le tua, o mātou saoni mātou te vi na o fio. Saoni lau wha mana i le saoni, e sisi le ai mātou te taru i wha mafu whalanga o rāna ka ia i rotu fina ngāno e ainga mu whana. Whanau whanau le ni ie, niki mai ni mau tino o whatu tua i ratu toto. E na i roa ai o pea e le o maliu ia, o awela le feita lai, o le whatu tua mai a tau i lari moti. O ora pea ia. So tamai ni nei fiafi, mātou te tāna tai o whaunga mana i runga ia i mātou runga. Nā matai o nei sa ringa se o i whai wira, mātou te tāna i ana i o swafi i suki visu. Amen, amen. Ia tātou tūru lai pea, nā tātou uso mai pesine, tātou te pia toi ni atua, tāna i nani, o whai tātou i ina i tātou nei fiafi. Tell
atu atu le lo fatu no a ina o se tasi fatu tu e la e inga na la fa na lo a me tino ni sa ni nga ta u atu te o fo fai so ma tu tina ne ia tu mau no fa u ngai nu no fa na atu wala o le ala i no swafa Yesu. Amen. Amen. Ia kana wa tatu ana na mai lalo. Aftai ni ele tua ia ole anga solonga na tatu sani ngi ni fiafi ia ole taimi ne ora tu ina tu mo mo li mau. O mau tatu ai ngam fanau. Ia le tu kwata leono. E fufu na belteve mo ba tatu saninga ia ele umi. Ai ia mo falava no pe lua pe tolu o tatu kalesia ni sila matua pa nga tina ya Pea ia mo falava no ele fiafi ia le tula fa ma be tatu mai clear pa mole e male pule la ia e fa ia tu tatu mo ma le fiafi. Ia malia I lau fionga. O po matou. Mapo whangoa matou. Amen. Ai o tele I alei so poina. Le tamaitai whai mai sa tō whatu moa neina. Le tu masanga e mua ia no va poi lia o fatu no e suolo sumaina tomato ina e mexe foi o fatu eu tai leo tatu tapo inga por tatu saninga pale ai kina leo a mia le tua no lo o te whawhero I foi ma le nganga whanwalo sua ma tua o sau whainga malolo o e na mui malai ni whiau fulfola e a wale tua ma na tana e rei a foi o no whawhero I atu pa I e sunga iawao o la tō whanitua le mo ngala sio le kalesia yo le tulang fa Pea ya ma lo so fumuia ma lo le lang matafi ma lo foi lo sai le vai no le ya yo le a fa tu ya le malam e yo le po fai le mo dio te malo a tu o lo fa si tu sa tau tau de la lai fituro e le lo tu la e a la na motu le pa o si e fia ke rona o sungai tamato ina marona falitua e sina mala ma anga I lo ni tangata nga lo foi le mato filwa tem foi a si mai e sina samonei e a mato ma futai e a o nei o siliva ia o matai ai o tamai sa ringa ia ni lua ia o te matai ai o to lua ia tupa ia o to lua e nu masunga e tasi foi o tia kono to rot ia po awa o to rot ma nu le sa lua
Ia, o te paleuina le nganga le whawhititeri, sunga tamatua ina mo le wanoa, e o musui o le whanau, ma leo le nganga le whawhitai, ono le whamanoa ino le neimata. Ia wale, tatou sa minga whamawai, sa minga whaneai, le ngata le mawhutanga ma le kale siaperi, ia whapea fwoi mātou le ainga ma le whanau, ia pupu wasina tala i Septina, ia o Septina o si tangata e tautua. Tasi ale pupu o te pia mori mau ai no soifua o soifua sta. Soifua sta. Malanga me sa wai e lotu la mo sa. Ngai o sta ia ro tinai le atua. Ai ole sa nga foi le Yesu. Tia i lo tama. Tia i lo tina. Tia i lo lotu. Ai muri ia mai e atia. Ia lewa sa wai. Ia ua lotu nei mato maa kuta ai. E o mawhawhau ai le maua luma tere le mea watu o iai Yesu le wingo le mea leo le usta. Tato manatu e lima whaima tatia i o ta mātua o ta ola e meira rana. Lima whaifoi o tia i o ta uso matua whawhine e whamai Yesu e tia. Ai muli atu i ate ia. Ia o sea o ta ua le nai sa ua le maukupu. I le o langa o se o tina. Ia o noro no sta i le tu. E le ua i lawa lo no o tau mafuta. Ia, alo whamai le tua. O ato enga le nei a fiafi ma tau anu mga unu. Ia anga le rei le ri ima fishoso ali mai. Alo whamai foi le tua. Ia lo sunga ma to ina. Ia foi se whiau o le ato ma tau inai. Ma mawhanawhane nai le maorunga le so. Ia utupupu mai le langi furu le sena ura. Manuia o tātou mātua te tai. Manuia foi mātua le sau whainga. Manuia sunga ia wao mo lātou wharetua. Manuia tere le maorunga o tātou o fia le nei aso. Ia e ola lo nei tangata whakarawa. I le alofa whaftai. Amen. Hallelujah. Ia i suafa na malo e sikerisu. Ia o te whalofa, ma whātalo whātuai. I le ia, mai mamali, o whawhenā na potipoto i le nei tūlā. Sunga toina, whapale se kule, whapea le whaletua, ia se kule. Le sunga toina, malolo, malo, ai mese, o e mai tufi, si yo o nei e tātou whanau. Tātalo whāti foe, ina yo ai na pele, Yuso matuangani, o wo mai masani, whapea whanau malanga ma mau mai, ia te nungo mau, a wā le moli mau wina, o le te asu si o mātou tina. Ia i lana tau singa le ola, ma le malosi. Ua mawhai e o na tata i le mu mai, lo o to soifua langi le, i le nei afiafi. Glory, glorify Lord. Amen. Hallelujah. Ale ala o lo tūlaki. O lo wabia ia o e whamasui o whanau o te moi mau i le aso fia o se mātou tina.
o Pea Koko Lesoa. Na soifua mai o ia, I lea soilima o ke topa. Tasiiva whawha. Ai ua whaamana rahina, e lea tuana ngawena. I lea so se fulu maleiwa se tema. Lua afi, lua se fulu maleiwa. O ona tua a, o le sua koko whaleiwa mai sa fotu ma mai sala. Malona tina o tua loa si alafia pasi mai le lepa ma hao. E toa whao na usu ui. E toa whao fo I ona tua mai. O le tausanga e tasi iwa o no iwa. Safa tasia I la ua me le tamao na aima. Ia sala whai, taupua I le lua. Mai le afio ama o si ma sangoni. O le ala whai o le whanau e tu onu. Tolu tenu, tolu tamu. O le onu matua le whanau. O pau matiu mua wharau malini. E tu o whao la uhalu. Lona lua. O siliva le lua. Ma lona whale tua. Ia tu leina le lua. E tu o onu la uhalu. Lona tolu. O la lango whaatasi sa la whai. Lona wha, o puna o tala, au moto sa la whai. Ma vecina te au, e te o tolu fo'i o na uala. Lona lima, wa o lea e tau talatu. O whaea, whao whanuu tau tifo. Ma si a mananea ia whao whanuu tau tifo e wharei. E te o tolu fo'i, na ia si a maa whanau. Male lona o. O malu whaifata Ianuari. Ma si ona whaitua ia sina malu whaifata. O lea whainga o whanau o lana whanau e toa onu. O toa sefulu ma le onu. Lea whai o whanau e toa lua. A whai o ena tupunga mai le tina e toa lua sefulu ma le whaa. O te tautonu, e le tue o te le tue o e le tua nai o si o tina. O lea o moli maula wa uia, I le maa maftanga, ma si o tina ina ua te taliu mai o ia. Ma mata unu nofo ai, I vai tele nei. I le tausanga, e lua afe se fulu ma le lima. Ua se fulu ai nei tausanga I le tausanga nei. Lua afe lua se fulu ma le lima. Talu o na mate o mafuta ma ia I vai tele. So longa le nei mea uma, o le mafutama. I lona maalosi, sa iai. Sa mawhai fo. Ana whiasi ai whanau I atinu e mamau. A toe fo I mai. Ai le tausanga e lua whelua se furu maltiolo. Sa a matai lo. Ona iai nisi wenga I lona soifua. Wa amata ona ngalo mea. Se iola mai no wha. Ta otolia o ia. I mai o le tino. Mai ua I lava aina le te mawhai na savana se tulo. I le masino I ulai. Lua whelua se furu ma le wha. Sa le te mawhai ai. Ona awai o ia I ni mawhitama. Pei ona masania mātou I kanesia. A whaanga soro pea o tausinga o male ai o ia I le seolonga le lei, ma le tele o me le lei. Sa tau mawhai ai uso, tuangane ia tino e mamau. A wala tausinga o ia, ina maua pea, lona malosi, ma le ola malolo ina le. Ai pangalea. O lea te tutusa lona malos. Ua amata fo. Te o langa e pei o le pepe. Ma singa I uni. A matona wa ia le suia o lana tausana turo. Si o la mai lea solua si funu ma le ono au kusi. Sa tumina le tua I uni e le fale ma. Mo se fisua soane. Ma fai e loa. Nana whanga a se tuna. O mai lava le vai vai.
Whangalea mo mai no vai vai. Ma ua le toi ma whai ai. O na toi whaarua wina le ne ke suasuani. Ina ua wala wina. O ia e rona na taisiri le nani. Le aso se fulu mai o se tini. Ua afe rua se fulu mai. E le tu rai ona i le afia. O ia o se tina. E whana o. Ia e mātua e whana. E le awa whai na tala noa i se tangata. E tangata sao lawa i le tangata. E ale fia iai. E tu mama. E le whale o tia. O nei o na winga ia. E le whaale. O lea. Ma. Sauia ina e ana. Whaafitai moa ngā mea lelei. Sa e whaia i o tua. O lea o matou ai. Matou sapi ai. I manuia. Sa e laina. Me e tino ia. I le ao ma le kō. Na ia aua ne o matou kōna whalolo. I love you so much, Ma. Let's say. Ahora sono falando, se parlare, io voglio sfinare la tua PC.
Mai sau pati e vi ai le tu e la. Pati mai oli no wali. Ma e fa pea e fu. Ia o e tamai lo fa mauni. Lo wanga ngai ia e fa manu watu ia Yehova. O mea uma fo yo totonu ia tea. Ia fa manu watu I lona suafa pa ia. Amen. Ia vi ia le tua le ni tula. O le vi inga e fo'i atu I le tua. Ai le I whaisa o tala le ia fiafi. E mua o na o whaatalo whaatu. I le sunga taitai ai me se whaitua
o le sauninga. Whaatalo whātu fōi, whai whianga mo lango, mō lātou wharitua. Whaatalo whātu fōi le nei awhiawhi. I e mautofi tono le kālesia, ai maise le loa loa, ma le lautere, o le paia, o le e kālesia o whanau filfilia le atua. Mai maua te tele, se ia paia maunga iti. O te whaatalo whātu fōi le nei awhiawhi, i o a inga, ai maise o na yo uso o tuangane o mātou mafuta o na o le aso fia o pea. O le aso nei, o le fia aso fia nei o pea e leo se aso whanua noa ai sisi. Wafoi, a e mauti noa, le mea wahan wai pea, o na e loa leo, o le aso fia nei o pea. Ia leitu la, ia o te loa, o te tūla e nei tūla malo whaaro alo lava. O te whaftai fo i lea tua, o na o se awa noa ma whaiai o na o tūla e nei awhiawhi. O lo tūla e nei awhiawhi, o te whia moni ma wina lava, se o anti o pea. Oa, o lo wingoa tua no a wini misa. O a o le awhine o le tua ngani o pea. O la moni maula le nei awhiawhi. I taimi o te anga i atu ai I sara whai waisara, o te mafuta I totono lo ai. A o soifua ma ola fo I lo tama, ma nai mātua o lo tama, ai maise o tina I apia. O te wa aia I le nei, tina I apia, o se tangata I loto alofa. E loto alofa, e loto mawalalo. E tau si a inga le lei. O ia foi o se tangata e loto whamanga. A o mafuta e le tinale ia pia. O le whaiaso I o lo tama ia pia. O lona tua whine. I ana no whai la tau. A o whaasolo solo foi na mai si o tama. He tapa ia pia. O fō mai a o whaamone mole. Pea, a mai sau tūpe se whaatau ai le mele o te mana o ai. Pea, whaamone mole a, o whia ai. Se mea ai mo a o pea. Upu ale o te papa ai he pea I o tama. E ese le awa le matanana I si o ati o pea. O mea uma lava I mana o ai le ni toi ina. E mana o lava ia whaai atu saupea. A umi na anu pe se mea. E whakarikani au ka mahi. Se no mai saupea. O saupea e whanongo no le leo saupea. Pea whamone mole I o kala leo. Le mea lea whamone mole o whea le mea lea. O ina na tatoa I le atua I no loto. O pea o se tina e alofa. E loto alofa. E loto a inga. E tau si a inga le lei fo I o ia. E le ngata ia I mātou ne o whanau. Atua ngane ma whanau o so. Ai whapea si ana whanau. O te whaftai la lo loto le ne awhiawhi. O no le ne tina. Te le o se ngaluenga na whaia le ne tina mo au. Ma lo ai. Whaftai le atua e luna ngale ia te ia. E ala e lana wala awina o luna soifua. A ua ia taria ina Yesu e avea mali I ma whaaola I lona ola. O le mea sili nana tā ua I le soifua ma le ola le tangata. Whanau whawhetai a te oto, ho cousins whawhetai a te oto whanau o pea. Tau tau singa ma merelena tau whaia mo pea. Wa alu fia pea. Wa foina wa alu e whiloa I malona li I malona whaola. Teini nei o lo whealuan wa I e le ola I whaabau. Ma o lo nofo mai fo I o ia I lunga I le ola I whaabau. Whaatani tali mai mo I tātou. O le aso lale nei, e le au ngātu e au ngā mo pea. E au ngā mo oe le soifua ma au le ola le teini nei. A wafo e au ngā ona tā pena o tātou ola. A e lei wala au le atua I lo soifua ma lo ola.
Whamai le upo le atua. Le ale a ngā le tangata o le lalo la i uma. Ai mai ma waino na ola. A velo wona mo Yesu. Ona e loa le o manuia te tele o le atua. Lo whaatali mai mo oi. I le ola e whaavau. Ona o le suafa Yesu. Amen. God is good and all the time. Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Salamo e se lau sefulu ma le ono, aolona fai upu e sefulu ma le lima. E sili sili le manatu o Iova, le oti o ona tangata a mio atua. Whaftai mo lo ua manoa. Mua e whawheloa i atu i le pa io a inga ngalua, tainane le sua i o sunga i whawhengai ngā taulangi ma whalitua. Le pa ia ma le mamalu o le potopotonga le ne iafi ona o le wala au pa ia le atua i si o tātou tina peleina i a Pea Koko Lesoa. A vea ia lo whatau waa e whai masui o maftanga tina i tanu maapua manu ufou o te whai aisi na mo li maupu upu mo si o tātou tina. E moni ua tā ua mai nei le ola fou i lunga. O le malo longa ele lei e matango fie na wā. E moni ua tā ua mai nei o le langi i lunga e le tua iai se tinga. A o pale ma ofu sisina ua mae a ona tā i le toto le tamai ma moe a le tamai. E moni ua tā ua mai nei o pese maalie na wā ua tā i ki tara le lei i lunga. E ifo ma vivii o mai le au pa ia a ngelu whaapea toi ai i nei lua sifuru malifaa. E moni ua tā ua mai nei o pea si o tātou tina ua whaatasi atu ai i ina. I le nā malo longa ele lei ua le tua iai se tinga mai whaanoa noa o ti mase tinga. Amen. O le ulua i teini na whailoa i ma masani ai le tina ia pea. O lo nasu Samoa mua lava na siasi mai ai i tutono le nei e kalesia i le lua a fesfulu ma le lima. Sa o whailoa i lava e au noa ma so o malama ma so o iloa o le tua ale o le sunga i whale tua ia whaea ma le whawhengai ia whaofo. Ina ua whaia le filifili ngā le tina e mafuta mai le nei tō vine ma ua mawhana fo i le mawhtanga. Oina, sa whapea mai e loa le tina. Whawhetai mo le lau fonga fia. O se tasile o mafua anga na mautu waila o filifilinga e tau tua i tutono le nei e kalesia. O se tina maalie ma tau safia o na winga e file e mu e le ngā o ia e alofa e loto mau lalo mai tumu i le wha alo. O taimi o mato o mawhtanga le aulu sina, ao sina, mastoi ina fo ia masoi o whai langi le fōlaunga, e maali e tele. O pea lava masilo matua o aso, o teile ia altoi ina, tu lo lava le ngangana. E wa aia lo se keke i le mato i puti, ia ona whaalili lo le masoi o nei lo matutua, po o ai o la ua sau ma se mama whaai poipo a wā o lea ua iele keke. E sila fia le leile sunga le whawhengai ia whaofo suanga ma ta alonga le vaenga lea. O le maftanga fo i lea, a le au sina na o mai tauina ai nisi winga maali o pea. O le fia manu maa lo ia, e ta alo fai mamango, e ta ofi lava e pea ma au komino, e fiu e fai atu iai, pau lava le upu a pea pasi.
Ia ona manolo ale o le au kominoa e se mali e lava pia ia le tai me tu mai ai ma. Totono le mafutanga tina e le langona sona si ufufonga pe si i se leo. E anga malu e tau tu mali i ona winga e na osiana ata lava ma le lafia se siva maso pe a faili ai te ma le asao tina. Pea was one of a kind, unique in her own ways, adored by many of us, and she will be dearly missed by us all. Pea, your legacy will live with us and your families forever. Whaamaloa I alo ma whanau uma le tina, ai maisi le sunga le whenainga ma le whalitua, a wale tau singa o si o tātou tina. E whaamaliaina lava le loto, e so se taimi asi atu ai, mata mo fie, ma le lei mea, e ta otu ai le tina. O tau manuia na. Pea, thank you for allowing us to be part of your life and your journey. Manuia lo malanga tina, soifua. Mole tato fai e pese fia mata sitala mo nga sa mo lie tasa tato spatas o I tu te tele mai tu taulani a inga tupu ma inga tamali o le a o le o yo tau pa ia pe o te le toi fulia ne I le a toa ia ai mai se ia lo a inga ma le whanau sunga le li whaifi au ma wharitua I le talitonunga ua mahea whala le aso ma le mori mau ar tina ia e le leina motu le pāua I loa pe o lea tala. Ia o au o tisenga. Ia o lo to o lua o Sirivale ma te ngā lua I le kare sia me tisi. Ia ma le mawhanau o lea sa whaailoa I le lofo ar tina nei. Ia ua tofia le kare sia ma ua ngā lua I Rick Samoa. Tau nua le vale. O le a o le toi tala I tua tala anga ma le afuanga. E tauia I no whailo le mafuanga. So li vale ai le pa ia o le tapo inga. Ia meso lo mato mai.
e sa o ale foi tau e se le matalasi o le lalolangi. Le lalolangi lava ia. Feo inga ma le mafutanga whanau o le mafuaanga lea. O le atalia e wharenma. Ia sa whaawo ma lo atali matua o onga i le NUS. O le watu lao tamaiti sa la whai ma tau tumu musu tala i le tasi a fiafi na o whai atu lau atali. Whete toi alu iai. Whai mai le tala. Iai si a uola i vaisala. Ia po awala fui wetu sa vaisala ma awala. E fia sau. I wale mai si ma moe o tātou whale. O mātou whale lofo i nei afu. Nuu maa nei a lei sa la whai. Ia so toro le ma vaisala ma awala. Whai atu ia alu e mai. Mo le sila fia o le hafu wangana. Mātou o mai ma tau whaamau tū fo i se lofo anga ma se sa ili fo i se isi la sanga i nei. O le tina lea ma le sunga le whaiwhi au ma mātua. A fuena mau se avanoa. Temi nei, o mātou wainga. Ia o le sila le whaiwhi au ma mātou wainga ia man mātou whaiwhi au li. Pea ua usau o wala au mai la mai a fua ia wanoa o le whi au manangana. Uile. Tau ai no usau se i wha leo mai re nganga wha fitai. Ia o se nganga wha to ese o le wha nau nisi vaenga o le wha nau o fio mai a ua whaingata o no whi au mangalu. Enga male vale o tātou manga wika Samoa. Ai ua usau wha meu te sau wha iatu sa mātou wha fitai wha tasi malo toro. Ua malie le vai. Ua malie le whalongo. Ua malie le ola. Paua lea. Mātou mawhitanga ma le riwhiwhi au ma tō whawhine ma uso ma whanau. Whaalonga ma mau mai fo ia uso ma tō whawhine ma ia tunu ma mau. Ia ua osi a inga e peono o whai atu lea matanga. Mātou oi tutuila o ma le loto ma le nganga ua malie. O le tina nei lau whanau. Ia mesele li matua la lea o maini le sa i le pesi. Ia o le tangata lea sa. E se vai aso na sau ai whanai se i sau se i asi mai no tina whai atu alu. O fiu e whaatari mai. E mai ia se ia utau na whanofo lai titi. Mo li mau are li whai au mai whale tua ma whanau. E mai na sau tango lona lima o le alu atu e se le uua a pēna na uua i lona lima. Upu mone o lo si le fie le atua. Tau nuu le atali Amerika Samoa. Ai wala watu ua umare le soifua. Ia, pule le atua. Pea, te fia tau tala i lona ingoa a mata. O lau mo le mau lea. O le tangata o pea. E pea ma le atua. Awa lea. Mea uma na e whaia, tino i lau whanau, ona o le tātou mawhitanga e uina i titi. Ua malie le vaai, ua malie fo i le loto. Ai whahego se mo le mau ale nei ai ngā ia o lo whatia le mai lama ia sili vale ma lau whanau e lea tali i lea pea ma le ri lea lai titi. Kamala ia le mo le mau le whiwhi au mātou, i o kama ia e laka i poko loma kua o mako i kai. Ia ua le o mai ono tūlanga. Whai mai le whaalinga e fitu. Lo iai nei upe masani ona la unga leo whainga ruenga e whaahiku atu aisa o mori mau. E le ngata mō mātou ma lo mātou ainga a o tātou uma. O le manu malo. O te whaofuina o i le ofu sina. O te tusia fo i lo ingoa i le tusia le ola. Manu malo i lea ta alonga po alava e pule oi lau tari. Tātou ta alonga o le lalolangi e whaile pine aulu
fai le ipu aulo, fai le ula tupe, fai isi. Ava ai taanga le lange fai le tangata malo fa sina le of. Tusi le ngoa i le tusi le ola. Lono winga, ta alo ala tātou te minei. Ia ma va ai mau i pete tātou te maua. Le mori mau le tinale, le o whaafong. Ia orina, e o fo ia tia. Le tātou te ta alo i larolangi. E lau ni ta alonga fo. Lou so i fua whaatua tua ma le ola i loa le atua. O le manu mahalo na. Ia, ea, whaafitai tele mo mea lei. Whaafitai mo mea sa e whaia mo le tātou maafutanga. Ia, mātou woi whaawau whi au mga ruenga. I le alofo le li. Ia, tātou toi o mo mori oi sa la whai. Whato o waru le i Amerika Samoa. Ia lau sunga le whawhengainga ma le mtanga luang. Ma le kāresia. Ia, manuia o tātou whakutonga. Ono, Yesu, Amen. Whaftai, te tono le tele ia sa mingo si tatu tina i sa la whai fhoi. Ma ua wai nisi moni mau tā ua. Ai o le nei tu latu pala watu i le tunga i le pai whiau malo, te mini mo tatu tau sang. A maia i au tatu wangai le lupo le tua. Ma lo rawa le o tsa, tai fhoi ai la tūru moni mau. God's good. All the time. Hali sangi pai talo le fia fili e mau fala vale leto. Yang ai fo mai mau e tonu nga wenga ni. Kasi ala salo mai e tinale ala sal tina. No vai e tinale. Ai o le me pito sili o na motatia i o moto le fia fili nei. O le moni ma le wha maoni o le upu le tu. Mai e sili le tau leia i lo le sua o mano. Sili le tau leia i lo le sua o mano. Sili fo i le aso i otia i lo le aso le whanau. Amu ia le tina. Moli mau e le ngata i le whanau. Ai o le o auna le atua. Moli mau le moni o le alofa. Moni o le ustai. Moni o le whaamau. Amu ia lau toi upu amu ia lau tō a inga. Ua manuia o le atua. Ona o le tina. Ia wha manuia le atua. Le atua lo mātou ta māpa ia. Mātou tula i lumo lau fio le ava ma le whaalo alo ma le mingao i te taua. O mātou langona ina le paia le mamalu ma le sitiri ese o lo fio i le mene. Ona o le moli mau. O le soifua. O le tina. O le soifua na e foai. I le ralolangi na nei. Ai whaapito au tasi. I le ainga o e whidiwhidia e tuu ia. E whai ai o ia ma whaamanu iana. Le atua,
ia pale lava ma pale pea ma pale oe le atua i le mamalu ma le siri esi. Ona o le nei lava tina le atua. Mātou tū whaatasi le ngana i tasi ma le loto i tasi ma le manatu i tasi le atua. Mātou te whaavivi hina ai lo swafa ma langi o ma malu ma upa ia le atua. Ona o le mātango fie o lo alofa i le leitina le atua. Le atua sa mātou whanono manu i lau fio le atua. Awa ua whailau pule. Wa e wala awa wa o e na e fuhai o e fuhi e te toia vesi. E wha manuina pea lo suafa e wha waba. Le atua lo mātou te mau. Na ole lau au auna, tai tai, ia e alofa ma wha ma malu mai, ma wha pa ia mai, ma wha mātango fie mai, toi sa ninga o le mātou tina. Le alava o mātou wa ai iai le atua i o wha mau. Ona sa ninga a mata, mai lona a inga se ia o mai tono le malu nei le atua. Le atua o mātou la ngona ina ma mātou whaalo ina le mamalu ma le pa ia o rao fia. Ona o le soi fua au auna o le nei tina. Whaafetai le atua. Le te talo le atua i le fiafi le ia e alofa le atua tuli au loa ina e o manuia. Le whanau, le aina, lana e kalesia. Ana wo, e o masani a te ia mai loa na ui. Ia tuli au loa ina e o manuia. Ia ana le nei o e le atua. Awa o mātou sauni atu e a batu lona tino. I sa la whai le asoa taia. Le atua o mātou tapa. Malu oe pui oe. Whawhaingo fie oe nea whamātango fie ina le tau le atua. E iai le file mua o fie nea. Le atua o mātou tapa. Ara le lei oe. Ara le lei whana. Mawara lātou loto tere. Mawara lātou loto whato tua. Tau ave, mena lātou wa ai lātou tina. Ia whai ai pēa lea no whanu, ianga i ai lātou. Ai tū mau ai le vi inga i ate ole. Ia tū ole mātou te mā. Tū mau mai oi mui mātou. Whamanu ia oi lau whana. I lātou mau e na tu ua o lātou ai no i le ia fiafi. Ona le whaatasi mai e fia whaalagologo. I mori mau le soi fua o tina. A leo o mātou na ngona ina. Le mata o fie ma le lei detu. Le tua e whamanuia mai. Whamanuia oi mea uma. Whamanuia oi toi teimi. Se ia o lava i le tui nātou lona tino i le ma. I lona no whaanga mau. Mātou whaamau alalo lea ma whafo. Iane le mi inga i ate oi. Ona Iesu lava no mātou alii. Ua mātou o atu ai luma o lao fio. Ine nei lava a fiafi. Amene, amene, ma amene. Tai mo tansanga nei se whamawhanwhananga kamani anga mole. Pio le ainga e nei se le whanau tu lei le.
e fia malo malo sine tala i le maftanga fa le ngai tonu le kalesia ma le tina e pea ma le sefulu nei tau sanga tamu na matu mafuta i tonu le kalesia baptiso nei o le tau sanga e lua afis fu ma le fa le tau sanga le na matu mafuta ai mana lotu mai ai ia so e faofo ma le feltua ma le whanau. Tai mina ele i whaiwhiau ia le so e whengaina matu mafuta ai mana le ai matangata lotu i nei lu fō. E wasani anao na siasi mai le tina matu lotu ia aile i avea o stangata lotu walo ia i tausanga na se fulu lima. Ai pe o fa momo wina. O le lua afis fu maleono. I le aso sa fitu o februari. I o le aso sale na saini aina na membership fo. O lana tautinonga fo i na alo ia. Ua mana o avea ia matangata lotu le kalesia. Le aso sa fitu o februari lua o ta sionu. O le taimi nau tu sano po o fitful man tasi tu sano tina. Ua i loe pera. O lisi condition po ai ainga o le avea matangata lotu. E le ngata o le avea matangata lotu, o le avea hoi le matangata o le kalesia au e Yesu Kiriso i lalolanga. Wai te lea to vine, Kirsiano, whawai Kirsiano ai. Tasi lava le kalesia i. O e lola e pea. O lesi ia inga tā ua pea o na awa o tuspa ia. Tau na papatiso whaatofu le vai. O le asosala i tau sangani na i le masina o kuso. O whai mato papatiso o le asa. I o le asosala na papatiso whaatofu ai pea i le vai. Ia o fitisu maltasi o tau sangani. O baptisonga e leo se kaonga e kalesia o le aonga tuspaia. E wina e ngoa ele nei i tau vino le baptiso. E whataua te le baptisonga whaatofu le vai. Whaatofu. O le ara matua o le tangata. E manamalama loa i le tala le nei o le malo le atua ma le awa wina o le whaoltanga. I o ia awa le unwa i awala o le whaoltanga ma le whanau wina i tauna. Ui e so istangata ua whaola ina moni lo na olanga o te tonu watutua i le li o Kiriso Yesu. Ia o se tinai fie ngā lua i le li. Ina o avea ma tangata lotu alo ia pa mai. E fia au i whaisau te utusi. Pa tele lei e se me lei o ngā luenga le lei na. E maliwa la tina i o whaatino pea le vaenga tāua. O ana taulanga na whailana sifurua i tonu lanti utusi. Le asa sa me le asa sa. I whina lue mo le li sa ni ngā lotu. Ia maftanga tina hoi. Pea whi maftanga tina te tasi na masina. Ia lagalo na whamarobo mai. Ia ratu maftanga. Ia e whaifui ia whamtatalo le kalesia maa ngatu spa ia supa iasu. Ia fia laga tina tasi le au sina fatasi maso. Ma nisi o la umatu tu e fia laga e mei whanga mongo i la o ino le pole tua. Vai asu te tasi. Mo vai ai fo i lona nau, ma le fia i loa atini. Ia ma le mauti no o le sila fia o lona atua lea o na iai ma no le atua. Na motu sia la mato maftanga i nei nufo. Ina ua wala au le tu e ia whaofo whae ina ua whailangi fo lau ngasi tasi whaiwhi au i tanu mapua. Ion wala au le tu e blaso i fue. E beam whaiwhi au le kalesia lea. Ia na wala au a ia whaiwhi au mo tima tu maftanga maula unga lua i tanu mapua. Ia ai lotu mai le pea. Me pea, se o ke lefi alu i lai kalesia. O ke fia loko au ka koe kalesia.
Ia alua ia uai, na salo pe ono masina pea. Ia ua motu sia ia, o whaatula o tala iai. Ia e pule a oe. Ai le mana ia pea ia, mena ia pea ma. Toto e ngā rui whaatasi ma lango ai, na befu iwe mi tangata matua i la tui kalesia. Ia na whapena o na whai. Motu sia ile matua maftanga ile. Fisota inga i whale kalesia. Amen. Ia o lana lotu muli i le palsale nei, te utanga nei, o lotu tina. Lotu tina. O te teminan matu, te loa iei mafuta ai tono palsale nei ia. Ai o mei lawe na ua whaifina ngalo le atua. E ili sia sa tina. A leo le, te usanga le te leo le uto, puea ia ta tina. Paula lo te tui te tafo o pea e te imile na. Puea te mlo wata. O tina te ma o nasa. Ai afo. Ai o le umi o le sauninga. O le eisana vainu po le ha. I walaki le o te patwapea. I wa amata o na. A taua luifo i lalo i el tina. O matua pea o mi. But sensi kama ile mo pea ia ona sapayala ile mo fa no fo ila no matua ma tu ata ile tu fa te ie kapili ile silo ko ngas ia peo na ia na mo winga nai ne fo fa ia tu se ne ila na tala il maftanga na o matutua ia fi la vai ile maftanga e fa ta sasina tu au sinsina fa matu pele mo mai matu lotu fai matu pele fai matu kumingo ia fai matu me ai ia e fia la vela tu mafutai pe o so mai tau i te tono le kalesia nei le was fufa nei tu sala mana mate lua fis futas e le to tele ni tala vo mani matua po laiti e ave se le tuo e pio ia pio se me mana ile na o ele mana ile o mo mola o tvo ili kai kai aso e ana ngalo o ka vo fa no ka ai pio sa o ale fa ngaso longo o tu va tai ile tuo ka ngaso o to tele o le matua o vals fu val o lu ne tu sa o kai vals se fu ale o a fa longo mai na fo tan ma po ai ano le o mal se fu ile yo ke ne ke ano wa na ga ga ano e fa no kai le po ai pio ma tamo fiele na me ni se me na me le le ya man so foi me just pa ia le o fit fu te sa no tangat tu se salamo na ya i ves fu au si lo fit se fu o tau a tu sa fa tu la ina na le tu ai a wa tu lo so fu le voucher fu le o ye pia o le sila fu na tu sa e te so fu ai ile lo fa tu no le tu ile ma lo so mai le tu ai fa metes pe ye finga ta ma po ma o le o va tu ile va fu le se la ia le sa fe ai meditina e po na e finga ta e nai e mai le fa na o to si fa na le ni tu sa e ami voi pe ia o ye fa na mi sa pe na le ka se tu sa e mi sa pe na le chon wa ma si na o le stu na o le te le sa sa tu sa amen na su te bua va ya so o si le na va su tas e tu se le ia e tu sa mo pe ma si utama na le tu foi le kalesia ni le bua o botas ile balu se fu no no te sa e ti ia ma sina fu na sio ke le i wa ya pera le sio ti le bua ya so le longa tu plana na o nga te sa nai e le ti nga ke le kinga e ko si so toma o ma nai fu io na malang so sio ti na so sa to e tengo fia al te sin e le ni pisi le ai
Ia e ofi le mua na tu mana. Mana ye. Amen. Dia pe sina tala le na. O le mea tau. Tau mo le mau whawhaise au. Ia o wao lana i oe e ala i fia mea matangata no tutongo nei karisia ne. O lana i oe inga hoi nāmela na mdienga le na e vea ia o monta mawha le ngana. Ta pena pena i lona ngana. I me tau ala o uma ono uia e pea. Ulua i awala o le whanau fōwina. O le wha o le tanga. Ia au tatu whanau nongo is tinana. Tupo mai le lotu. E whakasa ta pena i nā. E matu mafuta i le. Ia whamauti no ai, mo mua se o mo, whatuatua. Au tiso whatofu le vai. Fia i le li. Sa ringa mafutanga e disciple leilo no langa. Ma au ina ai. A lono langa ma lona silfia i le atua le tapua ia. Ia, talitonu pe ia o nisi o mon mau ia ua. Tue whatasi atu tina i lona ali. Amen. Io si mon mau pupu lea. Ai o le atatu o atu le upo le atua. E le umi foi se whamalo si au le neia fiafi. Moa ni foi upu i le tusi e Iakopo e whaa fi upu sifuma i whaa. A pēna whaitawina, au ape se alo o tau ola. O le puao lava lea, ua lia li mai se tu aso i titi, o na mou wai lea. Au ape se alo o tau ola. O le puao lava lea, ua lia li mai se tu aso i titi, o na mou wai lea. What is your life? You are a mist that appears for a little while and then vanishes. Talana tuspaia. O le talana le apostolo o Iakopo. O le palkalafa le ele fai ples fuman fai ni tau koe fa. O lo tala le apostolo I fufuanga le tangata I lalo nei. Ai tu ese le tu ele include ai le tu e tonu ana fufa mai Iakopo o tau fa pe mai matu o ile ai ma le ai so e matu tupe matu no fo ai le tau sanga ma su e o roa ai fe mai I el tala la apostol ai tu te nei loa ata yao Tu te li lopo le ane me tupu ata e au. Iau tō fufuanga whai. Pe tau nuku pe le ai. A me tau na whai le tangata, tau na whape ifu. O te whiaru I o te whiaru, o te whiaru te whenga lui whapai teimi. I Sina, Australia. Me leo le whautuanga la puso. Kūla I ai. Me le uku whapea, pe a whina ngano I ai le li. Pe a whina ngano I ai le li. O wa ale whina ngano I ai le li. Ko kere ora o vai le fioki mai ko le fa e o e finga menga fa vai kai a fina ngalo ye le e alo no le fa vai te I le o te toi fu mai na mai no to o mana fa na to ya to sa al to sa pe a fina ngalo ye le e le o pula na fa la apostolo ina e fa mo lunga te le manatu o to fa pe o to polo kalame o to aso ma to fo fanga ai le Ele aya, whangaloa. Amen. A ngofo mo whaise au kuole, o simta au kuole te tau tala nei fiafi. Life is too short. Don't waste it. Life is too short. A me se ata tau o tana hou. Olo ola ona o se I tu asu I titi. Au ane wha a mawina. Au ane wha a mawina. Lau soi fua manu wola. Life is too short. Tu sape val skul pe iwe se fum tau sama. It's still too short. Amen. Ile umilanga. Pamele tus pa ia ua na o se puao. It's only a mist. Mist. Ele moa se mataua o se tibu. O tau o timu e la po. A le mista I pe o se.
Ia o le puau. Na ona angi mai matoia ese atu. Amen. Po le lava le umi e te soifua i le nei lalolanga. O le mea mona. E matua pupu lava le o langa le nei. E le umi. Life is short no matter how many years you may live. Don't be deceived into thinking that you have lots of remaining time to live, to enjoy your loved ones or to do whatever you please. I want to pelongia o e lo lava loto. E fa pe o lo tele peto sanga o te ola ai fa tasi ma lo wainga ma lo whanau. Pe fai ai fo ile mea te loto lava o e ia. Tau na e ola mo le atua i le taimi le nei ma le aso le nei. O le ala taimi e muta ai lo suifu. O e mauti noa. O e whaatau luina plans no purpose le atua i lo ola. E le upua le profeta Jeremia e ufu iwa suma tasi rapea. For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you a hope in the future. O au o no manatu ai ate o tō. Manatu i le manuia i le malaia. I te mau ai se wha moe moe ma se mana i manuia. O lo fitalai mai ai ova le atu. E pupu ale e o langa le nei. Meli tuspa i ona o se pua o lava. E aliali mai ma toi mou atu. Pe o le mutia o le vau e funga masala i tae au, ai o i le fiafi o mamanga. Amen. O le tatou ola, o nao se puao, o nao se matau i titi, o ali mai se tuaso, o na mou lea. O le autu o tusi a whaila aonga. Sfulma le lua o na mtaku. O lona autu e whapea, e mtua whatau waa mea umanga tatou te whaia. Pe ali iai le tua i o tatou o langa. O le ai i le matangi mea umanga. O le autu le nā le thim le ngā tusi a whaila. O le halo tauti ngai whaputu le oa. Male tamau a inga. Pe sa ili le poto, sa ili le mamana. Ai le atua i le o lama tangata e nai. E whatau waa mea umana. O le ai e matangi mea umana. Na whapeta nele pi mo tusia whaila uma. Everything we do on earth is meaningless without God in your life. O le fsili la, o i ele atua i lo ola. O upu ia e le toi au ngā mo pia, mo tinoa, whala au le toi a pia. O lo ia le atua e te soifua o pia. A fio le atua i le loto o pia e ala i le anganga o le atua. Wai nai a fio i le anganga pa i o lo loto. O le fisili la le na, o ia le atua i a te oe. O le ala o tatu. O wai le ia i uma le atua i tangata uma. E le alala fo i le atua i tangata uma. Mai tus pa ia, tau te leino e o tau tino, o le manu leo le ananga. O le manu le ananga pa ia lo tino. A te mele tu se kala tio lo roto i nai a fio ai le ananga pa ia le atu. O le sini la le na. Ua fio le ananga o le atu i atu oi. O wa ale ai, your life is meaningless. E o le leanga i o ngā upu. E whakau waa. O le meaningless e o na winga. Meaningless. Le aise winga. E mkua le aise winga o lo ola. E le aise winga i na e whangau aima e ola ima e oki ai. Meaningless. E whamela i o i opu. Sa sire e o le whangau. I lo le whangau. Ai meaningless. Whakau waa. Amen. Everything we do on earth is meaningless without God in our lives.
Na motu sia le matanga le atua ma le tangata ina wale ustai mo ma eva i le atua. Ai tu e whai le atua le si o wala sau e tu e mawale sota inga ma le tangata. E tu e whai ona mawale o wala sau e le atua e lofu te tonu le loto tangata. E ala le ili maliu man sa tau o Yesu. Manu manu Yesu. Le whatutua la ia Yesu Kiriso, sa na mo ia sa whatutua ia Yesu Kiriso. E le mawhai ona a velo tangata ma manu manu le ngāpai. Amen. Ka lau tele mawha o ngā ngā mai mawhai o tu e le tu e tonu o lau tangata. Tō fwoi tātou mā ngā ma mawhai. Ka o ngata leni e au nai i le tua. Ta ili i maua le ia te mai le loa mai malama me le poto. Wha o ngā waso e vi ia i le tua. Amen. O wa pesi alu tatu wana. Wana se puao lava wali adi mai si tu waso i titi. Wana mou wai lea. A tu se le puao tatu i le tua. Ele te ni te mou wai. Mou wai. E fwili te ni ia. Ele te vai, me tu spai e te ni le te vai ai. Ele fonga ele te ngata o mali. Ele te ai ia foi. I mea o lotu tupu I lunga o fonga ele. O le amata fui ona wha ngalo ai. Te ngata soifua. Amen. O se whala I au leo se whamanatu le ia tātou le awhi le fiafi. Ai mai se hale tupulanga te lavo. Tupulanga te lavo. Unga li I te lavo. Au e te whamawarunga I lo malosi ko le poto e moa. A leile tua molo o langa. Mauro malosi. Your life is meaningless without God in your life. Ai sa ili le pinangalo le tue lo so ifumo lo hola pio fito wina ili Jeremia lo fuiva skutasi. God has plans for everyone. E fu wanga le tue plans. E le purpose le tue na lai una ato so ifumo hola i leila na. O isi avea mwhaifi au. O isi avea ma missionary. O isi avea ma whailautusi ti apono a wao. Whailaunga. Leo fo mai. Ave va alele. O plan tu wa ngai ave va alele le mpa ko o isi da maskali. Plan tu mana le tu o isi ave mo fai ao ngata si na wala wina taua. O le fai ao. O tu planga tala vo le ao. O le mai mo te mi te ave le ao. O le drop out mo le ao. Ai pesu wa ia tau lau mai te tano I le tua. O le a se ngā luenga I te au nā I le mele lang. E le whaiwhi au uma tangata. E isi tangata I fio I marua e fio I piula. But I tell you, they are not called by God. It's only their desire. E le o au whaiwhi au uma e ho I kangaka e. E ia tangata I Filipe o Ele ata rio Yesi. Leo mamoe ata vita. Ka ulema na ile au le tua ina. So my encouragement for you young people, especially young people, young boys and girls. Sulfitu te usanga Yosefa. Ana tautala ile tua ya Yosefa ya le miti. Ile aso ya avea ia ma. E ifu ai tangata ya te ia. A sulfitu on te usanga. Samuel foi na sepulu lua ona te usaka. Hai walau ile tu e tono le pale fitafa. O e te whapeke nei kiki. Ile me whai o soka e mene a kua ia te oi. Amen. Lau tatou. Ale ile tu e inogola. Meaningless e mai mau whatau paa. Ai ile tu e inogola te mantau ile tu o ma e fia ile tu o. Ele ngata e ungi lo soifu. Ai ungi lo soifu e whamanu ia ina e lea tua pio tama le Yosef. Amu ia le tua e lea fiafi. Ia o se whautuanga se pala i au fo lia mo I tatou ino.
pe i o ainga. Ia visi nga pele o te kou i nei a fiafi. I le suafa Iesu. Amen. Amen. O lea tatu vi atu i le atua. A uma i o na pele tatu tala whai. Ala o tatu tu lai whamon mole. Tatu usu mai pese le e ami na tatu. Ai o tatu sa linga. A tai i o sai. I e le tu le ia. E ami le tatu. Ese o matu no ai bingo si o matu tina o me alofa na e fa me alofa ia te ia e sinsinia o le alofa le ni ma pia ona e feta lai patu tu o le fa mo moe ma le alofa o silio na me o le alofa na le joina le na alofa i tonu o loto le fa na e li
Tono le nei ainga ina ia mau ele te ana whanu. Ma tu sa vali ai nu mo se ai le fia ia la ufi. Ma ia a vea ma vi inga o la ufi. Ma futa mai o ele ni i te taimi o le nei fia. Tala whapitoa mo le aso atai au. Ma la atu i se la whaine ni i. Na pia fwoi tue sauninga i le a fiafia atai au. Ma lona tue sauninga i le Australia. Ko ai mai ni aso langi le leilo matu tama. So ina matu i runga o wana ma vaa o le matu uia le ni toto e ke riso Yesu. Whamanuia ia inga na mua. Whamanuia ia ila tau na malanga mau mai whafo le tua susui. Susui ia o le tau tono si o matu o tunu. Talo whapitoa ia yelo kui puinga whapitoa ia ila tau. Ia whamanuina o ile ne fiafi le tua tama. O le mātou te talo lea, e le atu swafa manu malo o Yesu Kiriso, le mātou wali, o le mātou paola. And everyone says, Amen and Amen. That's what I love. Lalo, tai lava. Sa whala mafua, ia mamau, ia uase, whala mama, e whapale aero ka kukua i rangi. Ia iero mahaki, ia iero ka kaua, mori ko wha, paurungo na whingaruelu, ai mai seo, ungo ia wā, kukua, ia foi ai na rua. Mas Pea Koko Lesoa, ko te whaleo ai nga ma whamaro, ma whawhikai. Nau sunga ni tamako inga. Ia mai se foi o swakau. Ia wāni whakaukaina o kako kako inga. Ia e aro kako ko whamawai, ia walo whai. Ia i ngā ia pea. Pea se kala ia, o kupupu mwere laki. Ko whapaia, a puruinga mai langi, lau whaukupang, ka whakapufunga ai pēo, whaipapaia, i uare whenga e mari malawinga. E mai o singa i mamia kere, le Pea Koko Lesoa, i e angawel, i o le kālesia, e mai se paia lo whenga reu, pa le Pea Koko Lesoa, a pēlea ia, o lea ua, ka penga ina se whamano skino, ia kua iei nei a pia ai o kuranga unga o le muni kako o sai pari ia o foi le aroa ama Yesu wako ama vai ia mama ko pesi ai o muni ino kino o parmarim ia wala ka penga koi mo sa ka pai le so ia ia o le kele pai o penga pe un dia sa ko ia foi fuma ia muia.
The